Criciúma, médio volante, Ademir Sopa, que jogou pelo Olindense, correto? Jogou com o Vadão, Chiquinho deve voltar, lateral direito, e o Clebinho, jogador do Botafogo. É, quarta-feira, esses quatro.